Ibá RNC News, aijja 20 tarík Marc 2015 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surki. Mongdur mazé noya báfe bon gorí diyé musúlmanor mosóit. Miss Yanghee-lir report, UN or ejlas Jinebar mazé. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto 13 tarík Marc 2015 cúkkurbare Mongdur mazé noya goríyoré dubara mosóit ókkolor, ziínor mazé musúlman ókkole ebadot goré, iínoré bon gorí dir. Foóila 2012 Junor 8 taríkor mazé Mongdur ziyákkan néki Jame Mosóit asé, híanoré bon gorí diyé. Ziyánor zoriya bicí lamba thaim foijjonto musúlman ókkole jamaátor sáte nomás adai gorí nofaré, juma foribár nosíb noó. Akerkar Mongdur uggúa Ruáingga báiye nizor góroré wakfo gorí di nomás foribálla bóliyoré goto Romzanor 1 tarík ttu loiyóre Marcor 13 tarík foijjonto gór híanoré nomázi ókkole nomás foribálla bóli mosóit banai raikkíl. Ar 13 tarík Marc 2015 mazé aiyóre ek gór banai, góroré mosóit banail de yíanoré Borma hókumotor fulíce ar hókumotor zimmadar ókkole aiyóre bon gorí diyé. Aró e hotá elzam lagaiyé de, tuáñra gór yíanor mazé boóiyoré nomás foródde no. Borma hókumot ar Mogor dormiyanor mazé hoijja fosad lagai dibálla tuáñra siyasot goródde. Híanoré tuáñra ebadot gá bóli kiyólla hoór? Héndilla ekkán elzam lagaiyóre mosóit yíano bon gorí diyé. Ziyánor zoriya hás gorí Mongdur mazé becá-becí musúlman ókkoloré jamaátor sáte nomás foronnán becá-becí muckil ói giyói Borma hókumotor zulumor zoriya. Ar ze mosóittán bon gorí diyé, é mosóit iínor fotó onorár cáikkar mazé pec gorá giyé ar Mongdur Jame Mosóitor fotó yó. UN or ekkán zoruri report, ziyánoré néki UN or ekkán hás zimmadare, zibár nam Miss Yanghee-Lee, íbaye boyan goijjé. Ar boyannúa eén woktór mazé óiye dé, ze woktór mazé néki Jinebar mazé Ruáingga ókkolor mouzur uore uggúa alimi ejlas óiye. É jolsa híbar mazé Miss Yanghee-Lee-ye hoekkán hotár uore nozor rakíyoré hotá cúru goijjé. Ek nombóror hotá óiye dé, Arkanor mazé ziín néki IDP kemot rifuzi ókkol asé, iínor hálot becá-becí hóraf, becá-becí bura. Wajá Borma hókumote manúic iínoré sairó-dhákottú gíri raikké, bon gorí raikké, ziyánor zoriya e tamám Ruáingga musúlman ókkol foittók kisimma hókottú tará mahárum ói roiyé. Dui nombóror mazé hoiyé dé, Arkanor mazé ze Ruáingga musúlman hom cóinno hísabe zindigi gorér, híinor sáñte foittók hamor mazé Borma hókumote forók gorédde yían, dahá zar hásot gorédde yían, híba taalimor etebare óuk, dabair etebare óuk, has karbaror etebare óuk, solafírar etebare óuk, din dórmo manar etebare óuk, foittók lainor mazé manúic iínollá hásot goríyoré híinor uore pabondi ókkol salai raikké. Tin nombóror hotá hoiyé dé, Arkanor hálot aijjó foijjonto honó kisimma tagayar toboddul noó, koumi hásot iín aijjó foijjonto borabor baki rakí diyé. Arkanor hókumot zibá néki asé, éçe bec issá Mog ónor zoriya musúlmanor honó kisimma hók adai goríbolla tará ejazot noder. Sair nombóror hotá hoiyé dé, 2012 mazé ze musúlman ókkolé néki kotól goijjé, iín tahakik goríbolla bóli UN ottú uggúa hás uggúa gurúp difeçán accíl. Leháza uggúa gurúp zodi difeçádde óile muamelan sáf goríyoré duniyar cáikkar mazé dahá zaibou. Fañs nombóror hotá hoiyé dé, boóut bosór foijjonto Arkanor mazé Ruáingga musúlman asé dé iínoré zulúm goríyoré soli aiyér. Akerkar 2012 mazé kotole am zibá néki goijjé Mog ókkole hókumote miliyóre, híbar mazé Borma hókumotor longthín ar fulic ókkolor furafuri hát accíl dé é hotágan hoekkán jinísor zoriya aññí hoóde sábit gorí faijjí. Ziyóttot musúlman ókkol gór ókkolóre furadder, musúlman ókkolóre kotól gorér, hí októr mazé Borma hókumotor fulic ókkole saái saáiyoré tamacá banar. E hotágan Arkanor bútore ziín néki boro boro NGO ól asé, hítarattú e hotágan aññí faiyí. Eén hoiyóre Miss Yanghee-Lee-ye Jeneva hókukul insánor ejlasor mazé boyan goijjé. Aró e hotá hoiyé dé, IDP kemor mazé ze manúic néki asé, manúic ínottú hoóde aññí hoekkán ekkán hotá fúinni. Wajá IDP kemore aññí beggúlla beraiyóre saiyí, bicí manúic ókkolloi hotábattíri hoiyí, bicí duk fadde hálot ókkol deikkí, boóut zonor háfiya deciyóddu algaiyóre saiyí de, e hotán aññí buzí faijjí de. Hítarattí duiyán hotá aññí bicí maakúl hotá fúinni. Hoódde añára zará néki IDP kemor mazé así, añárár duiyán hálot. Ek nombór hálot óilde, añáráttu eçé dórfora dórfora mori zagói foribóu. Dusára nombór hálot óilde, honó oinno ekkán decór mazé nosamman but loiyóre añáráttu híjrot ektiyar gorá foribóu. Dui surot baade ar honókkán surot nodekír. Héndilla éçiyar manúic ókkolé hoódde, awaz dedde, e hotágin aññí cúndor gorí fúniyóre buzí faijjí. E hotágan Mis Yengiliye Jinibar hókukul insánor ejlasor mazé boyan goijjé.